Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum wa alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa habibina wa tabibi qulubina wa maulana Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala Allahu ta'ala, "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim." Wa qala, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi." Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiyaè, para samadhâjâna ghuru-ghuru ngajhi, para samadhâjâna bângaseppo, langkong-langkong tokoh-tokoh masarakat sè hadir neng è ka'anto pangghunan sadhâjâna sè sanget bâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil khusus sè sanget bâdhân kaulâ amolja'aghi, pangasuh Pondok Pesantren Fathul Bariyah, Al-Mukarram Al-Ustadz Thariqul Basti. Ghâ-moghâ beliau èparèngè lanjhâng omor sareng Allah, èparèngè ikhlas dâlem adidik santrè-santrèna, bân ghâ-moghâ lembaga sè èaso beliau, lembaga Pondok Pesantren Fathul Bariyah, dhâddhi lembaga sè manfaat dhunnya akhèrat. Bân ghâ-moghâ samadhâjâna na'-kana' santrè sè asakola, sè abhâlâjhâr, sè mondhuk neng è ka'anto lembaga, ghâ-moghâ èparèngè èlmo sè manfaat. Sè lakè'an ghâ-moghâ dhâddhi na'-kana' sè shalihin. Sè binè'an ghâ-moghâ dhâddhi na'-kana' sè shalihat. Amin ya rabbal. Bân ghâ-moghâ samadhâjâ wali murid, para wali santri sè masakola, sè mamaso' ana'na ka ka'anto lembaga, ghâ-moghâ rèng seppona èdhâddhiyâghi rèng seppo sè bhâkal senneng è dhunnya langkong-langkong akhèrat. Bân ta' loppa sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghi asatid wa asatidah, muallim wa muallimah sè ngajhâr neng è ka'anto lembaga, ghâ-moghâ samadhâjâna ghuru-ghuru sè ngajhâr neng è ka'anto lembaga sareng Allah èparèngè lanjhâng omor, èparèngè sehat wal afiat, bân ghâ-moghâ èlmo sè èajhârraghi dhâddhi èlmo manfaat dhunnya akhèrat. Bân ta' loppa hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, nahdhiyin wan nahdhiyat sè hadir è malem mangkèn, baik wali murid ataupun samadhâjâ tatangghâ, baik dâri lao', dâri bârâ', dâri tèmor, dâri dâjâ, ghâ-moghâ sadhâjâna sè hadir èparèngè lanjhâng omor, èparèngè sehat wal afiat. Barokana pangajiân malem mangkèn èdhâddhiyâghi orèng sè ontong dhunnya akhèrat. Amin ya rabbal. Alhamdulillah, ngatorraghi sokkor ka Ghustè Allah. È ka'emma kaulâ sareng ajunan bisa kapangghi dâlem sèttong acara Haflatul Imtihan Pondok Pesantren Fathul Bariyah. Ghâ-moghâ imtihan salameddhân na'-kana' santrè è malem mangkèn èdhâddhiyâghi salameddhân sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè lulus ghâ-moghâ èparèngè èlmo sè manfaat. Sè ghi' ta' lulus ghâ-moghâ èparèngè kasemangatan sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Para rabu, para hadirin wal hadirat sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Èsto, Bu, Ibu, ngajhi kaadâ', èngghi? Bu, ngajhi kaadâ', Bu, ghi? Jhâ' sampè' omongan èdu'aaghina, sè ta' omongan ghâ-moghâ lancar rejekkèna. Sè omong dhibi' ghâ-moghâ rajâ otangnga. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Para rabu, para hadirin wal hadirat sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Èsto, samadhâjâ rèng seppo nèka, baik rèng seppo lakè', baik rèng seppo binè', andi' cita-cita. Cita-citana orèng nèka sobung sè padâ. Bâdâ sè terro dhâddhi tentara, bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ sè terro dhâddhiyâ polisi, èngghi ta' èngghi? Bâdâ sè terro dhâddhiyâ ustazah, bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ sè terro dhâddhiyâ hafidhah, bâdâ sè terro dhâddhi dokter. Ta' padâ citana rèng-orèng bâng-sèbâng, èngghi ta' èngghi? Tapè bâdâ sèttong cita-cita sè padâ. Sèra'a orèngnga cita-citana padâ. Napa? Terro ngaghungna pottra soleh kalabân solehah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana, Pa', Bu, kabbhi nèka cita-citana terro ngaghungna pottra sè soleh kalabân soleh. Amit-amit bâdâ bapa'na ta' ghenna. Bapa'na lakon ta' bhâjheng. Pas bâdâ orèng atanya, "Lè', bâ'na ma' alako nga' rèya, Lè'? Dârâmma bâ'na mon andi' ana', Lè'? Ana'na bâ'na ta' ghenna nga' rèya?" Ca'-oca'an pastè ngoca', "Cokop engko' sè ta' ghenna, tang ana' mandhâr ta' èng engko'." Èngghi ta' èngghi? Bâdâ bu-ibu muslimat, misalla. Ya Allah, obun semmèran. Apa nyaman mon samangkèn semoting. Amit kalowaran ngangghuyan You Can See. Kemudian, oh, beddhâ'ân, subhanallah. Ngabâssaghi rèng binè' samangkèn nèka, Pa', ya Allah. Dhâng-kadhâng mowan potè sara, ècongngo' bettessa kèr-kèr sara. Bâdâ ta' bâdâ? Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allah, ngabâssaghi bu-ibu samangkèn mèkkèrè dhândhân malolo. Napa polè osom beddhâ' MS Glow. Bâdâ beddhâ' sèbâk modâ'ân sakonè' Wardah. Mon sè ta' patè kenceng lè-mellè beddhâ', abeddhâ'ân Viva. Sè palèng ta' andi' sakalè mellè beddhâ' Kelly, nyaot kèya, wah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bu, kaulâ ta' ngalarang muslimat adhândhân, ollè. Tapè mon adhândhân neng è bengko, jhâ' muslimat satèya mon entar kolemman, pola. Alis sè tadâ' dhâddhi tebbel bâdâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Pèpèna tegger mèra modâ. Adhândhân mon kalowar, daster sè mapan èangghuy. Mènnya' èkabbhiyaghi, kalèro, Ma'. Bu-ibu ka'rowa mon kalowar biyasa, tapè mon neng è compo' luar biyasa. Dhâng-kadhâng è bengko la ta' beddhâ'ân sakalè. Daster sè èangghuy, daster long-bullong rowa. Èngghi ta' èngghi? Ta' tomana mènnya'an, bâu nya' tellon nya' gas. Bâu balsem, lekkas mangèla jân, Ma'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Rèng binè' sè bhâghus nèka mon neng è bengko raddhin, mon neng è lowar biyasa. Bâdâ rèng binè' amit ta' bhâghus, Ibu. Amit, mon can rèng tèmor, ta' padâ tako' bi' rèng ka'dinto, ngalathèk ibu. Allahumma sholli ala Muhammad. Tokang bânta kemman-ka'emman, ètanya'aghi, "Yu, dâ' remma mon andi' ana' bâ'na, Yu? Pas ana'na bâ'na nga' bâ'na kèya, Yu?" "Bâ, Lè', cokop engko' nga' engko', Dhi', mandhâr tang ana' ta' nga' engko'." Èngghi ta' èngghi? Bapa'na ta' soleh, ibu'na ta' soleha, tettep terro andi' ana' soleh kalabân soleh. Karena nikmat pancèn, Pak, sè palèng agung, sè palèng rajâ, andi' ana' soleh kalabân soleh. Nikmatun ilahi katsiratun wa ajalluha sholahul auladi. Nikmat dâri Ghustè Allah bânnya', tapè sè palèng rajâ andi' ana' soleh kalabân soleha. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâ' remma nga' terro andi' ana' soleh kalabân soleha? Mon terro andi' ana' soleh kalabân soleha, kodhu andi' èlmo, èlmo aghâma. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana alhamdulillah neng è Tè Ghunong, èngghi? Tè Ghunong kan to, Pak? Alhamdulillah neng Tè Ghunong nèka bâdâ lembaga Fathul Bariyah. Bâdâ pendidikan aghâma, TPQ, bâdâ pesantrenna jhughân. Dhigâl meskipun Ustadz Torik ghi' ngodâ sara. Dhigâl Ustadz Torik meskipun ghi' ta' andi' rajhi, tapè mon bisa aberri' manfaat toro', èngghi ta' èngghi? Dhâng-kadhâng bâdâ orèng ngoca', "Eh, ghi' ngodâ, dâmma'a èkowa." Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. "Khairun nas anfa'uhum linnas." Orèng sè bhâghus-bhâghus orèng nèka, Pak, sè palèng manfaat ka orèng la. Orèng manfaat nèka ta' kodhu towa, Pak. Ta' kodhu seppo. Ngodâ mon manfaat toro'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghâ-moghâ barokana pangajiyân, barokana imtihan samangkèn, Ustadz Torik ghâ-moghâ lekkas èparèngè jhudhu, èngghi. Mon nemmo jhudhu, ghâ-moghâ solehah, bisa abhânto lembagana. Amin, ya rabbal alamin. Mon terro andi' ana' soleh kalabân soleha, kodhu ngaghungè èlmo aghâma. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pak, Bu, kunci kesuksesan dhunnya langkong-langkong akhèrat, èlmo aghâma. "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi." Orèng sè terro sennengnga è dhunnya kodhu ngangghuy èlmo. Ta' bisa senneng è dhunnya nèka, Pak, ta' ngangghuy èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ngangghuy èlmona Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi. Mon terro sennengnga è dhunnya ngangghuy èlmo. Èlmo bânnya', tapè sè palèng penting èlmo aghâma. Neng è dhunnya mon terro sennengnga ngangghuy èlmo. "Wa man aradal akhirah." Sèra orèng sè terro sennengnga neng akhèrat, "fa alaihi bil ilmi," kodhu ngangghuy èlmo. "Wa man aradal akhirah, wa man aradahuma, fa alaihi bil ilmi." Jhughân mon terro sennengnga neng è dhunnya, langkong-langkong neng akhèrat. Duwâ'-duwâ'ân terro sennengnga. È dhunnya terro sennengnga, neng akhèrat terro sennengnga. Kodhu ngangghuy èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, Pak, embiyan mon terro andi' ana' soleh kalabân soleha, Bu, parèngè èlmo aghâma. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana bâdâna salameddhân nèka. Alhamdulillah. Kaulâ jhân ghellâ' ngarep pon, Bu. Tapè ta' ponapa. Arepna meskipun ta' sesuai harapan, ta' ponapa. Kaulâ terro kopi, bherri' aèng potè. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kan bâjâna jhân-ojhân kopi, ghi. Èngghi, bherri' aèng potè, dâ' remma rè. Ta' èènom dâ' remma, tèng bilâ èènom, moso' ta' ngartè, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allah, bâli polè, ngajhi polè. Kaulâ ta' bisa bit-abit, Bu. Kaulâ jhâ'-kejjhâ'. Karna ghi' pindhâ'â polè karè duwâ'ân acara, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ rencana nè kanto kala terakhir. Di-budi kala di-budi kanto langsung molè ka bengko jân kaulâ. Mangkana sareng Ustadz Torik èpakon dâ'-adâ' bhâi, Bib, ngèssè'è compo'. Marè sanèka empèyan pinda ka sè laèn. Èngghi pon. Sè penting manfaat. Ngajhi polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Tapè pendidikan aghâma nèka, Pa', Bu', ta' ajamin jhughân ana'na empèyan dhâddhi orèng soleh kalabân solehah tanpa dukungan orang tua. Pendidikan nèka coma 35%. Sè bisa dhâddhiyâghi ana'na empèyan soleh kalabân solehah. 65 persenna tergantung langkong-langkong rèng seppo binè' rèya. Langkong-langkong rèng seppo binè'. Èdhâbuwâghi, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Fa abawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi." Sadhâjâ na'-kana' nèka, Pa', lahèr dâlem kabâdâ'ân soccè, dâlem kabâdâ'ân bersè, tergantung rèng seppona. Ana' nèka èpadhâddhi orèng Majusi, èpadhâddhi orèng Nasrani, atau èpadhâddhi orèng kafir sè ta' iman ka Allah Subhanahu, tergantung rèng. Mangkana, Bu', langkong-langkong rèng seppo binè'. Ibu nèka sè palèng menentukan karakter seorang anak. Mon bapa' urusan di-budi. Anapa? Coba mon ta' parcajâ. Selama 9 bulân, ibu ngandung ana' rèya. Man-ka'emman noro', kolemman, noro' ta' noro'? Noro'. 9 bulân kolemman noro'. Alabât noro' ta' noro'? Noro'. 9 bulân arojâ'ân, noro' ta' noro'? Noro'. 9 bulân abhânta tatangghâ, noro' ta' noro'? Noro', Pa'. Mangkana ibu nèka sè bisa adhâddhiyâghi ana' soleh kalabân soleha. Al-Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, Shahibul Maulid, sè ngarang Maulid. Nèka odi'na sareng ibu'en. Karna ibu'en solehah, dhâddhi Al-Imam Ali, Shahibul Maulid. Al-Imam Qutbur Rabbani Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Anapa dhâddhi ana' sè luar biasa, dhâddhi wali min auliyaillah? Karna barokana rèng seppo binè'en. Mangkana bu-ibu nèka, ayo, Bu, embiyan padhâddhi rèng solehah, insyaallah ana'na soleh kalabân solehah. 9 bulân bi' ibu. Amit-amit. Alhamdulillah. Apa rè kana'? Kopi ongghu. Kita bertanya ka Habib, Pak. Ya, ghun mara arasanan, dâteng ongghu, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Moga sadhâjâna sè hadir èparèngè tekka hajhât, èngghi. Èparèngè rejekkè sè lancar. Moga dâpa' ka bulân Pasa. Jhughân dâpa' ka tellasan. Mon tellasan, moga andi' jhuko' du tompo'. Èparèngè andi' rejekkè sè bânnya', kellar mellè jhâjhân. Amin, ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Wis, bâli polè, ngajhi polè. Marè alaèr, ana' nèka ghi' kènè'. Ghi' ta' bisa ajhâlân, amit-amit, ghi' sè ngemban. Bâdâ bapa' kenceng ngemban ana', bâdâ? Bâdâ, palèng sakejjhâ'. Ngemban sakejjhâ' ngoca', "Bâ'na la, Dhi', sè ngemban, Dhi'." Kabânnya'an ana' nèka sareng ibu. Amit-amit, mon rèng ka'anto ana'na ghi' omor kènè', Pa', molaè sampè' rajâ. Molaè ghi' ta' ajhâlân sampè' bisa ajhâlân. Mon nangès, sapa sè ngalem? Bapa'na ta' kèra. Palèng ngoca', "Dhi', yâ la, Dhi', bâ'na, Dhi', ana'na ta' kennèng tèdhâ'è kowa." Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana lerres dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau adhâbu, "Al-um madrasatul ula." Ibu nèka pendidikan pertama bagi potra. Mon ibu'en solehah, insyaallah ana'en soleh kalabân solehah. Mangkana ayo, Pak, mon embiyan terro andi' ana' soleh kalabân solehah, sabâ' pendidikan agama, cuman bantu sareng dukungan orang Ibaratta mobil, Pak, Bu. Mobil karo ebban adâ'ân ghuru. Ghurun sè ngator ka kiri sareng ka kanan. Ghuruna sè ngator akidana, sè ngator akhlakka. Rèng seppo sebagai ban budi, sè noro' adukung alias nyothok parjhâlânanna ana'. Mon ghurun semangat, rèng towan ta' semangat, ana'na ta' kèra dhâddhi napa. Tapè mon ghurun semangat èbhânto sareng orèng seppo, ana'na bhâkal dhâddhi ana' sè soleh kalabân soleha. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana, Pak, Bu, pernah è jhâmanna Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Jhâ' omong dhibi', ghi. Ayo, santrè, ta' osa omong dhibi', molaè ghellâ' èdhing-kèdhingngaghi, omong dhibi' malolo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Asèp-sap santrè, nga' kamantan sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis, bâli polè. Èdhâbuwâghi bâdâ sèttong carèta neng è jhâmanna Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar nèka sahabat Ghustè Kanjeng Nabi. Bâdâ orèng, Pak, madul. Napa madul nyaman? Ngatorraghi ka Sayyidina Umar, ana'na korang ajhâr. "Ya Amiril Mukminin, Sayyidina Umar, pamimpin rèng Islam. Ana'na kaulâ samangkèn ngalama' ka kaulâ. Ta' norot ka parèntana kaulâ." Oh, iyâ, èntarè bi' Sayyidina Umar. Èghighiri sareng Sayyidina Umar. Napa dhâbuna Sayyidina Umar? "He, ana', bâ'na rè wajib pato norot parèntana rèng seppona. Bâ'na kodhu norot napa'a bhâi sè èparènta'aghi rèng seppona." "Èngghi, Amiril Mukminin, kaulâ wajib norot ka rèng seppo. Kaulâ atanya'a, bâ' bâdâ'â kawâjibhânna rèng seppo ka kaulâ? Bâ' bâdâ'â kawâjibhânna rèng seppo ka ana'?" "Bâdâ." "Napa'an, Amiril Mukminin?" "Sè partama, ngajhâri èlmo aghâma. Wajib rèng seppo nèka ngajhâri èlmo, mon ta' andi' èlmo aghâma, wajib ngaterraghi, wajib nyabâ' ana'na ka pendidikan-pendidikan aghâma. Sè partama. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer dua, wajib rèng seppo nèka aberri' nyama bhâghus ka ana'. Sè nomer dua. Sè nomer tello', wajib rèng seppo nèka bapa' mèlè ibu sè soleha ghâbây ana'na. Langsung ana' nèka adhâbu, "Eh, Amiril Mukminin, onèng empèyan, tello'an parkara kawâjibhân rèng seppo ka ana' ghânèka ta' èkalako sakalè sareng ibu sareng bapa' bhâdhân kaulâ. Bapa'na kaulâ nèka ta' pernah ngajhâri kaulâ èlmo aghâma. Sè nomer dua, bapa'na kaulâ aberri' nyama kaulâ bân-sarombân. Ismi Ju'lan, ai khunfasa. Mon Madhurâna artèna ngèrèngè. Nyamana èberri' nyama ngèrèngè, Pak. Mangkana sènga', Bu, Ibu nèka. Mon aberri' ana', jhâ' bân-sarombân ngala' nyama, Bu. Langkong-langkong samangkèn kiblatta TV. Alhamdulillah, TV matè satèya la. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bâdâ ri'-bâri'na ana' ngalem, Bu. Mènta du'a ka kaulâ, "Habib, sembhurraghi ana'na kaulâ." Èngghi, kèng sènga' la, mon mènta sembhur ka Habib, sènga' jhâ' ana'na bâkto nyoso soro sembhur, yu. Èsto, Pak, kaulâ du kalè, Pak. Bâdâ bambang ngolok kaulâ, "Aba," èolok Aba kaulâ. Èngghi, kanto, Ba, sembhurraghi kompoy kaulâ, yâ. Èngghi, Bu, kamma kompoyya? Èolok ana'na. "Dhu', Dhu', na', Dhu', malè sembhur bi' Aba jiyâ, Dhu', kompoy jiyâ, Dhu'," èkowa. Èngghi, èolok. "Kamma?" "Nèka, Ba, kompoy kaulâ, atolè kaulâ." Astaghfirullahaladzim. Bâkto nyoso, Pak, soro sembhur. Dâ' remma. Èngghi pon ta' osa sembhur, pon. Èdu'aaghin bi' kaulâ. "Bu, enten, Ba." Nyaman rèng ghunong, Bu. "Enten, sembhur, sembhur," èko. Bo, èsembhurâ dâ' remma can kaulâ. Mon biyân ta' poron nyembur, kosot, kosot, cèthagghâ èko. Duh, dâ' remma rè can ko'. Èngghi, pon, èngghi. Èkosot cèthagghâ, èngghi. Èkosot cèthagghâ, Pak. Mella' tapè ta' mella' ghulâ. Bâdâ remma, mon ta' mella', tako' sala ngosot. Jhâ' ghâjâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Nèka bânnè sakalèyan kajhâdhiyân. Du kalè nga' rèya malolo. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka bâdâ orèng mènta sambur, "Bib, ana'na kaulâ ngalem." Oh, èngghi. Tanya'aghi nyaman bi' kaulâ. Rèng seppona kaulâ mon bâdâ ana' ngalem, ana' bâk mellar tanya'aghi nyaman. Sèrè nyaman, Bu? Reva èkowa. Sè cè' nyamanna. Èsto jhâ' bân-srombân aberri' nyama. Mon ta' onèng, atanya ka kèyaè, atanya ka habaib, atanya ka orèng sè onèng. Jhâ' bân-srombân. Nyama nèka bânnè sè pentèng kerrèn. Nyama nèka sè pentèng mapan sesuai syariat Ghustè Kanjeng Na. Nyama sè palèng mapan, sè bâdâ Abdullahna. Abdullah, Abdurrahman, Abdul, apa? Abdurrahim. Pokokna sè bâdâ Abdullahna. Atau berri' nyama sè partama, mon dhi' ana' berri' nyama Muhammad. Muhammad Hasan. Muhammad Idris. Muhammad Ali. Muhammad Khairi. Bagus, andi' ana' ènyamaè bân-srombân. Sè lakè' ènyamaè misal Boy. Dâmma araga. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sè nomer duwâ', kewajiban rèng seppo wajib aberri' nyama sè mapan. Sè nomer tello', wajib rèng seppo nèka, rèng lakè' nèka, sabellum empèyan araji, mèlè rèng binè' sè soleha, Pak. Anapa? Karakter ana' tergantung rèng binè', tergantung ibu'en. Ibu'en mon soleha, insyaallah ana'en soleh kalabân soleh. Langsung ana' nèka ngoca', "Eh, Amiril Mukminin, kaulâ ta' pernah èajhâri èlmo aghâma. Kaulâ èberri' nyama bân-srombân, bân ibu'en kaulâ, Amiril Mukminin, ibu'en kaulâ orèng Majusi, orèng ta' ghenna." Langsung Sayyidina Umar, sè bellis pertama ka ana'en, langsung atolè, Pak. Bellis ka bapa'en. "He, Pak, sabellum ana'en durhaka ka embiyan, sabellum ana'en korang ajhâr ka embiyan, embiyan pon korang ajhâr kaadâ'. Embiyan ta' pernah èberri' èlmo aghâma. Kemudian embiyan ana'en ènyamaè bân-srombân, langkong-langkong embiyan ibu'en nyarè ibu' sè ta' ghenna. Nèka pon ollèna embiyan." Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana, Bu, ayo, Bu, ghi. Palèman dâri ka'anto, abâ' berusaha dhâddhi orèng sè ghenna, insyaallah ngaghungè katoronan sè ghenna. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Karena abâ' nèka, Pak, Bu, mas'ul yaumil qiyamah. Abâ' bhâkal ètanya'aghi sareng Ghustè Allah, abâ' bhâkal tanggung jawab tentang urusan ana' poto. Èdhâbuwâghi, "Awwalu ma yata'allaqu 'alal 'abdi yaumal qiyamah ahluhu wa auladuh." Sè partama aghântong, sè partama maberrâ'âghi ka manossa nèka neng yaumil qiyamah, binè bân ana' poto, Pak. Mangkana penting andi' ana' soleh kalabân soleha. Abâ' ta' bisa dhâddhi orèng bhâghus malolo, mon ana'na abâ' ta' èdidik aghâma, abâ' neng akhèrat bhâkal ètajâ' maso' ka naraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana bâdâna pendidikan Fathul Bariyah sè èaso sareng samangkèn sareng Al Ustadz Thoriq nèka. Nyo'on ka Ghustè Allah, nyo'on sareng ka Ghustè Kanjeng Nabi, lèbât èlmona Allah, lèbât èlmona Ghustè Kanjeng Nabi, ana'na embiyan maladhi ana' sè soleh kalabân soleha. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana ayo, bu-ibu, ghi, nyabâ' pottrana ka ka'anto. Adidik ana' neng pendidikan ka'anto jhughân dhukung pendidikna. Dhâng-kadhâng neng è pondhuk, neng è sakola'an, èajhâri akodhungan, ibu neng è bengkona lako akotangan malolo. Bâdâ ta' bâdâ? Bânnya' ko. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana ayo, Bu, ghi. Palèman dâri kanto dhâddhi rèng binè' sè soleh, sè soleha, notop aurat, jhâ' ghâmpangan mokka' jhughân jhâ' ghâmpangan abhânta orèng. Ghâ-moghâ manfaat, ghi. Amin, ya rabbal alamin. Terakhir dâri Habib, persiapan ngadhebbhi bulân Ramadan. Bhâjâng tarawih pateppa', ta' osa ru-kaburu. Orèng alako ka'rowa, Pa', Bu, tojjhuna bânnè sè pentèng marè, tapè sè pentèng bhâjârân, èngghi ta' èngghi? Jhughân sanèka, orèng abhâjâng tarawih ka'rowa bânnè sè pentèng marè, tapè sè pentèng ollè kan ghendheng, kan budhu. Mon bâdâ orèng alako ta' terro bhâjârân, ghendheng ta' ghendheng? Ghendheng, apa polè ra'-para' tellasan. Kodhu mellè jhuko', èngghi ta' èngghi? Ghi' mellèya jhâjhân. Wah, apa polè binè'an samangkèn, ta' endâ' sèttong bârna, Pa'. Jhâjhânna kodhu lèma bârna. Bu, tellasan nèka pon para', mon lakèna empèyan ta' andi' pèssè sè èkabelli jhâjhân, aghâbây dhibi'. Ghâbây napa, Bib? Jhâjhân kacèbutan, dâ' iyâ rowa la. Aghâbây saghun, satru, rowa la. Ta' osa mellè, apa polè ru-kaburu mellè kongguwan. Dhâng-kadhâng ablèk ka malolo kongguwan, èssèna nang-ghinang. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Paham, ghi? Orèng alako nèka mon ta' terro bhâjârân, orèng ghendheng. Orèng alako terro jhughân sanèka orèng tarawih, tojjhuna terro ghânjhârân, bânnè sè pentèng marè. Anapa, Pa', orèng samangkèn nèka? Arapa orèng samangkèn ma' èkennèng live nasional? Alias bânnya' orèng malarat, èngghi ta' èngghi? Jhâ' ghâjâ'. Lakon sakonè' otangnga bânnya', èngghi ta' èngghi? Allah. Bâdâ ta' bâdâ? Napa polè andi' otang ka bank, Allahumma shalli ala Muhammad. Arèya engko' ta' omongnga ka bâ'na, Pa', omong ka rèya, ko'. Karna sè sakola rèya bâgiyân rè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bu, sènga', Bu, ghi, Pa', rejekkèna bâ'-abâ'na malarat karna dua hal. Dua nèka penyebab rejekkè malarat. Dua nèka pelantara sè palèng mamalaratang rejekkè. Pamapa'anè lakona, pabânnya'è tanèna, tegghellâ tamennè rèng-sabhârâng. Tapè mon dua nèka, Pa', èkalako, rejekkèna pagghun napa? Èdhâbuwâghi sareng Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Beliau adhâbu, "Ubtuliya ahluz zaman bi baliyatil ihtimami bir rizqi uqubatan lahum ala tadyi'il awamir wajtinabil maharim." Orèng samangkèn èberri' musibah bi' Allah kalabân ragu urusan rejekkè ka Allah. Malarat rejekkèna, posang urusan rejekkèna, uqubatan, okoman dâri Ghustè Pangèran. Anapa ma' èokom? Karna dua hal. Sè partama, Allahumma shalli ala Muhammad. Ala tadyi'il awamir, karna ngarèmèyaghi parèntana Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Rejekkèna, Pa', Bu, langkong-langkong embiyan, Ma'. Sè lako ngènjhâm ka bank malolo. Kaka sèttong tadâ' ngènjhâm kakana orèng la. Bâdâ ta' bâdâ? Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Èdu'aaghin sè andi' otang ka bank kembhâng ghâ-moghâ lunas. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon ka bâ'na ko' ta' nèser sakalè, yu. Wah, nèser ka lakèna, wah. Arapa? Bâ'na taon ngènjhâma malolo, sè majâr rowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mon ngènjhâm 2 juta bân mènggu majâr 50. Mon ngènjhâm 4 juta bân mènggu majâr 100. Cokop kaka bi' tang-datangan sè lakè' langsung èngghi ta' èngghi? Mon bâgiyân tè ghunong rè, mon ta' Selasa apa Kemmis deh, ya? Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sala bâdâ panggilan, Pak. Sè kadhâng manggil è langghâr. Dâ' ka bu-ibu ngèrèng pon sè sakola, bu guru dâteng nèko. Allah, bâdâ kana'. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu, kaulâ ta' ngalarang empèyan ngènjhâm, tapè jhâ' ngènjhâm ka bank, yu. Anapa mon ngènjhâm ka bank? Ka'rowa bânnè solusi. Ka'rowa sumber dâri sadhâjâ masalah. Coba buktèna Bank Mekar bânnya', bânnya' ta' bânnya' orèng sè ngalto' sangkolla? Bânnya' ta' bânnya' sè dinna bi' lakèna? Bânnya' ta' bânnya' sè tokaran bi' tatangghâna? Napa polè pas buru, Pak? Èngghi ta' èngghi? Bâdâ, Pak, sèttong daerah nèka. Ngènjhâm ka bank. Ta' mampu majâr ngènjhâm ka orèng laèn. "Yu, engko' ngènjhâm ka kan, Yu, yâ. Atas nama bâ'en, Yu. Engko' sè ngala'a, Yu." Hah? Ngabi' petto'an, buru. Adâ' sè ngènjhâm ka kan talka. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kaulâ ta' ngalarang empèyan ngènjhâm pèssè, ngèrèng ngènjhâm, tapè bânnè ka bank. Bank ka'rowa bânnè solusi, tapè bank ka'rowa sumber daripada masalah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Èpanggil, mon marè panggil, saanggota 10 orèng. Pas ngoca', "Sudah kumpul semua anggotanya, Ibu?" "Iya, Bu Guru," èkowa. Mari bersama-sama Pancasila. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allah, du'aakin barokah pangajiân sè andi' otang èparèngè lunas. Mon lunas, ghâ-moghâ ta' ngènjhâm polè. Amin ya rabbal alamin. Sè partama, orèng nèka rejekkèna malarat karna ngarèmèyaghi parèntana Ghustè Allah. Langkong-langkong ngarèmèyaghi bhâjâng lèma bâk-, langkong-langkong ghâbây maènan solat tarawih. Jhâ' ghâbây maènan, Pak, tarawih nèka, Pak. Adâ' tarawih sè ta' santa'an ollè ghânjhârân rajâ, tadâ'. Justru sè palèng khusyuk, sè palèng mapan ollè ghânjhârân sè rajâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Orèng alako bânnè tojjhuna lekkas marè, orèng lako tojjhuna bâjâ. Orèng tarawih bânnè tojjhuna marè, tapè tojjhuna ghânjhârân. Mangkana tarawih jhâ' bân-sarombân. Wis, pertama, rejekkè lantaran malarat karna ngarèmèyaghi parèntana Ghustè Allah. Langkong-langkong bhâjâng, mangkana palèman dâri kanto jhâ' sampè' adhingghâl bhâjâng, jhâ' sampè' adhingghâl bhâjâng. Kunci kesuksesan dhunnya akhèrat, salamet dhunnya akhèrat, ta', mon orèng ajâgâ bhâjâng. Pa', mon bâdâ orèng matè'è orèng, mon bâdâ orèng ngalakonè dhusa sè laèn, Pa', dhusa sè palèng rajâ, orèng bângal adina bhâjâng lèma bâkto kalabân sangaja. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertama, rejekkè malarat karna ngarèmèyaghi parèntana Ghustè Allah. Sè nomer dua, anapa rejekkè malarat? Wartikabil maharim, karna melanggar parèntana Ghustè Allah. Orèng sè melanggar parèntana Ghustè Allah, sè serrèng maksiat, rejekkèna èparèngè malarat sareng Allah Subhanahu. "Inna abda la yuhramu rizqa bidzanbin yusibuh." Manossa nèka èpamalarat rejekkèna lantaran dhusa sè èkalako. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Dhusa nèka bânnè ghun para' ngèco'. Dhusa nèka, Pa', Bu, bânnè ghun para' abâ' ngala' ha'na orèng laèn. Bânnè. Dhusa jhughân mon bâ'-abâ'ân ngalakonè riba. Napa riba karo? "Kullu qardin jarra naf'an lil muqrid." Ngala' lebbi daripada orèng sè èyènjhâmi. Mon ngènjhâm 2 juta bân mènggu 50, ètemmo sataon 2.500.000, berarti bâdâ budhu. Berapa budhun berarti? Sènga' ebbang Mekar rowa, bi' ebbang PTPN, atau ebbang tani, atau ebbang simpan pinjam koperasi, arowa termasuk ebbang riba. Ma' bângal empèyan ngabâlâ, Bib, jhâ' ghânèka ta' ollè. Nyaman Habib tugassa kèyaè rèya, pa'-mateppa' sè teppa' ayo, èngghi ta' èngghi? Nyaman dokter ka'rowa ngabâlâ panyakèt. Ya, panyakèddhâ bâ'ân kencing manis, obhâddhâ rèya. Ya, panyakèddhâ bâ'ân darah tinggi, obhâddhâ nèka. Èngghi ta' èngghi? Pangajiân jhughân nga' nèka, Pa'. Pa'-mateppa' ngabâlâ kakoranganna abâ', malè abâ' bisa jhâuwi. Sènga', Bu', ghi, tè-atè, Bang. Jhâ' pang-ghâmpang ngènjhâm, pas bâdâ sè ngoca', "Yeh, mon ta' ngènjhâma bank, ngakan apa?" He, Ma', lambâ' tadâ' bank, bân bisa ngakan apa enjâ'? Ngakan, ngakan bânnè karna bank. Orèng samangkèn ngènjhâm bank bânnè karna kebutuhan, tapè ghâbây gaya hidup. Terro mellè beddhâ' sè mapan. Terro mellè lomari sè mapan, terro mellè angghuy sè mapan, ta' ponapa. Mon orèng lambâ', bidi rèng lambâ', Bu'. Andi' lomari kabâlâ ka tatangghâna, ghi ta' èngghi? Yu, engko' andi' lomari anyar, yu. Yu, engko' mellè rèya, yu. Bagus ollèna dhibi'. Mon orèng samangkèn bidi dimma? Jhâ' dâri bank ghâllu, ra. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allah, Bu', Bu'. Ta' osa ngènjhâmana bank, ghi. Nèser ka sè lakè', Bu'. Sakonè'-sakonè' ètagi, anapa Bank Mekar rowa nyamaè Bank Oser? Arapa? Karna mon pon dâpa' arè Kemmis, orèng ka'dinto oser, nyarè ka mabârâ' ta' nemmo, buru ka madâjâ. Madâjâ ta' nemmo, buru ka mabârâ'. Mabârâ' ta' nemmo, buru ka matè. Aoser alèng-lèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon tao kèkèyan, wah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Jhâ' pang-ghâmpang ngènjhâm bank, ghi. Mon lunas ta' osa ngènjhâm, po. Dhigghâl ngakan karowan bi' nasè' bu'u'. Dhigghâl ngakan bi' ngan-maronggi. Ta' ponapa ngakan bi' cek-peccegghâ terrong, bi' jhuko' kerrèng, ta' ponapa. Sè penting bânnè ollèna ngakan nyaman, Pa', tapè mèkkèr sè majârâ bingung ta' bingung? Bingung. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana bu-ibu rè ta' parcoma raddhin, yu. Parcoma sampèyan beddhâ'ân sampè' glowing parcoma. Ongghuwân, ka. Nasè' ghuring kowa karkar, mon glowing ollèna Bank Mekar, iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mon bâ'ân ngènjhâm ghâbây mellè beddhâ', Ma', ghâbây ngala' dâri bank, nèser sè lakè'. Arapa? Nasè' ghuring kowa nangka, binèna glowing sè lakè' tèghâr talka. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allah, ghâ-moghâ lancar kabbhi rejekkèna, ghi. Mon lancar rejekkèna, ghâ-moghâ lunas dâri bank. Ghâ-moghâ andi' jhâlân-jhâlân sè laèn èparèngè barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Dhâddhi, intina rejekkè mon terro lancara, jhâ' ngarèmèyaghi bhâjâng lèma bâkto, kemudian jauhi maksiat. Ghâ-moghâ manfaat, ghi. Mungkin nèka sè bisa èatorraghi sareng Habib. Habib karna ghi' pinda polè, ghâ-moghâ sè sakonè' nèka bisa manfaat. Napa-napa sè bâdâ pa' bi' kaulâ bisa èamallaghi sareng bhâdhân kaulâ, bân napa-napa sè èpèrèng sareng ajunan, ghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Ngèrèng sami-sami du'aaghi Al-Mukarram Ustadz Torik, ghâ-moghâ èparèngè kasabbhârân sareng Allah, èparèngè kakowadhân sareng Allah, lembaga sè èaso ghâ-moghâ dhâddhi lembaga sè manfaat, bân ghâ-moghâ sadhâjâ kalowargana sè ghi' bâdâ èparèngè sehat wal afiat, bân ghâ-moghâ sadhâjâ santrè sè bâdâ neng kanto lembaga, ghâ-moghâ èparèngè èlmo sè manfaat, sè hadir baik sè lakè ataupun sè binè' èparèngè lanjhâng omor, èparèngè sehat wal afiat. Barokah pangajiân malem mangkèn, ghâ-moghâ èparèngè dâpa' ka bulân Ramadan, èparèngè sehat neng è bulân Ramadan, èparèngè rejekkè sè bânnya' tor barokat è bulân Ramadan. Amin, ya Rabbal Alamin. Nèka sè bisa èatorraghi sareng Habib, nyo'on sapora sajâ-rajâna. Mon bâdâ kacangkolan dâteng dâri Habib, mon bâdâ kalebbiyan dâteng dâri Ghustè Allah. Hadza minni, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.